Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama Kumpital, abonniiɓe ka page Kumpital, mi salmino, lanndike si hiɗon e jam. Alhamdulillahi, min miɗo e jam. Yo Allah taw hara onon kadi hiɗon e jam. Haray min yo mi hewtu ka page Kumpital ɗo, sabu na miɗo heɓi annde seeɗa ko wonta ɗum, ko miɗo adduno paykun ɓiɗɗo jaajiraawo an. Jaajiraawo an on no wi'ee Mariama Sire, moodi makko no wi'ee Mamadou Fadia Bari. Paykun kun no wi'ee Mamadou Wuri Bari. Min adduɗo paykun kun on, miɗo wi'ee Mamad Saliou Diallo, jooɗiiɗo leydi Côte d'Ivoire, ka wi'etee ɗon Gagnoa précisément. Haray paykun kun, meɗen wondi jooni heɓi hitaande e ko fawi seeɗa. Ko addirnoomi mo ko fii wallitagol neene makko seeɗa. Donc, meɗen débrouillaade seeɗa, golla ka marché. Kono paykun kun men gerdi ɗo haa men alaa faamondirde. Dernièrement ɗo ka ɲande 31 lewru août e aseweere nden, paykun kun yalti. Ɲallal ngal fow hanki kiikiiɗe, telen 23 heures. Ka o yaltuno ɗon, tigi tigi mi humpitaaki mo. Haray non mi waɗoyno déclaration bimbi nden ɲande, bimbi ɲande o yalti ka police. Mi yi'i kadi ɗo e rajooji ɗiɗi, mi yoɓi fii communiqué no feƴƴineede, kono vraiment mi humpitaaki mo ko rewri. Mi naatuno non kadi e nder saare nden fof, mi waɗi affiche ji, avis de recherche, min kooli à peu près nder saare nden. Mi feƴƴini kadi ka plateforme ji WhatsApp heewɗi fii programme yaltugol paykun kun, kono haray min humpitaaki ko ƴoƴi e mum. Min yo mi hewtu ka page Kumpital ɗo, mi holla ɓe annde an, ɓe feƴƴinana mi ka groupe, page maɓɓe. E ballal Allah, no hasii ka tawata abonné ɓe maɓɓe goo waawi yi'ude mo maa humpitaade fii makko. Haray. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.